bandu kam kerina Moria. Uga beritandu senina Moriaku, pasti mbelin pengarapenta luar biasa di dalam Tuhan. Minggu enda, seh ka me enda kita paksana merenungken Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata enda, mari radu ras kita mindo gegeh man Tuhan, gelah ilayasina Kata enda, ngasup kita ngangkai ras ndalankenca. Ertoto kita. La kami lupa ngataken bujur man bandu, Tuhan. Itegundu, iajarindu kami, ras iatankenndu kami nuriken kebenaren katandu i bas paksa enda. Pimpin kami salu Kesahndu si Badia, si nemani kami kerina. Enda me pengarapen ras pertoton kami, i bas Kristus kami reh ku lebe-lebendu. Amin. Senina Moria, mari sioge. Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta minggu enda erpalasken Roma pasal 1 ayat 16 seh ku bas ayat 17. Iogeken kami kata enda. Kuasa Berita Si Meriah. La aku mela kerna Berita Si Meriah e. Sebab Berita Si Meriah e kap kuasa Dibata guna nelamatken kerina kalak si tek man Yesus Kristus, perlebe man kalak Jahudi, jenari man kalak si deban si labo kalak Jahudi. Sebab arah Berita Si Meriah, tangkas uga Dibata ngerembakken manusia kempak diriNa. Si enda ibenaken i bas kiniteken janah erkedungen i bas kiniteken. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, kalak si enggo iperembakken Dibata kempak diriNa erkiteken kinitekenna, nggeluh me ia. Syalom Moria! Salam tangguh, salam sehat. Tuhan Yesus memberkati kita kerina. I bas minggu enda, sebagai tema si ipeseh man banta emkapen, megah kuakap kerna Berita Si Meriah. Moria si ikelengi Tuhan. Tentuna, semangat e ula pernah bene bas kita Moria. Ula terndele-ndele, ula terlolah-lolah. Uga gia kecibal kegeluhenta. Ingat, Allah kita Allah yang luar biasa, yang mampu memperhatikan kita dalam hal apapun yang kita rasakan. Lit gia perbebenndu si la turikenndu man kalak, lit gia perbebenndu si enggo rusur totokenndu, langa gia lit titik terang i bas masalah si nanamindu. Mari, erpalasken kiniteken man Tuhan, tetap semangat, sukacita di dalam Tuhan, membuat kita mampu menyaksikan Allah kita luar biasa i bas kegeluhenta. I bas kita ndalani kegeluhenta enda, megah, meriah, ntah pe bersukacita. Kai si erbanca kita meriah, ntah pe megah siakap nggeluh i bas doni enda? Adi nen tawaren doni, melala kalak ngatakenca, "Megah kuakap, meriah kuakap, adi kai si kusura-suraken seh. Kusekolahken anakku tamat sekolahna, erdahin ka ia bagi sura-surana, ras pe datna ka pasangen kegeluhenna bagi ukurku." E, dahndu megah ras meriah siakap. Janah si deban ka, adi kai ateku banci kutukur, bagenda kuban, lawes ateku ku ja, la lit si ngolangisa, lit ka senku ras si debanna. E, mungkin megah siakap ras meriah siakap nggeluh bas doni. Tapi ingat Moria, kemegahan kemeriahan doni itu bisa saja berlalu dari kita. Banci saja bene seketika i bas kita. E maka ula e si menjadi perayakenta nggeluh. Si menjadi perayakenta nggeluh, si sifatna kekal dan abadi membawa keselamatan bagi kita adalah ketika kita bermegah hidup di dalam Injil Kristus. Megah siakap kerna Berita Si Meriah si banci denga dalam keadaan apapun si cikep ras si dalanken e ras si imani i bas kegeluhenta. Em kemegahen si tuhu-tuhu. Guna banci seh kita ku je, sada hal lebe, mari kita diingatkan erpalasken Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Morianta. Si pertama lebe, si idah erpalasken Kata Dibata enda. Adi sinen i jenda sada ungkapen Paulus. Kai si menjadi alasan Paulus i bas ia nuriken bahwa ia megah kel akapna, ataupun dengan kata lain, Paulus la ia mela kerna Berita Si Meriah. Enda ungkapen si ituriken Paulus i jenda. Ini perlu kita kaji lebih dalam lagi. Gelah ula terjeng biber ngenca kita ngatakensa, "Meriah nge siakap nggeluh erkiteken kita erkiniteken," ninta. Tapi meriah ninta bas babahta berjut bas ayota, dan dula kak sendalinen e. Meriah nina babahta lang nina pusuhta, e dahndu la sendalinen. Adi la sendalinen, ndigan kal pe lo sikap ndalankensa. E maka kata Dibata enda, mari kita erlajar kenapa Paulus mengatakan, ikatakenna erpalasken kata enda, nurikensa ia la mela kerna Berita Si Meriah. Sada hal lebe, mungkin i bas paksa enda melala kalak mela nggeluh i bas Berita Si Meriah. Erkiteken nggeluh i bas Berita Si Meriah e, la kal kepeken bagi si iarapkenna ras si isura-surakenna. Adina erkiniteken ningen man Tuhan me lo nari lit kalak sakit naka deba. Adi erkiniteken man Tuhan ningen e me lo bagenda beratna nggeluh. Adi erkiniteken man Tuhan e ningen me lo mungkin lit kematen ras si debanna. Itu kan pemikiran kita sebagai manusia. Tapi kita ini hidup dalam pemantauan Tuhan. Kita nggeluh i bas doni enda bukan seperti apa yang aku mau dan apa yang aku suka. Tapi hidup sebagai orang percaya adalah hidup seperti apa yang Tuhan mau dan Tuhan suka kehidupan kita. E maka i jenda Paulus metedeh atena seh meritaken Injil e ku kalak Roma. Melala gia tantangen. Amin pe situasi i bas Roma enda cukup mbelin ras cukup mberat kal si hadapi Paulus i bas erberita kerna Dibata. Tapi Paulus tidak melihat tantangan yang ada i bas nuriken Berita Si Meriah. Dia tidak memperbesar masalah yang dihadapi, tapi justru i bas litna masalah si hadapina i Roma enda, ia mpebelin kinitekenna man Dibata. Ia mpebelin kuasa Dibata erkuasa memimpin, memampukan dia menjalani misi pelayanenna i Roma enda. Enda me luar biasana Paulus. Melihat masalah itu, dia tidak menjadikan masalah itu sebagai kendala ia la erberita. Tapi masalah yang ada, dia lihat dalam masalah itu Allahnya yang luar biasa. Enda pemabai Paulus kita. E maka i bas PA Morianta enda, ikataken Paulus, "La aku mela kerna Berita Si Meriah. Melala gia aku mendapatkan penolakan, la aku iergaken, ipenjarakan, isiksa. Kerina enda demi Berita Si Meriah, bangga kal aku, sebab ikut aku muat bagin i bas kiniseran-kiniseran si enggo enda iberitaken arah Kristus Yesus." Enda me iman Paulus. Jadi kita pe i bas Paulus nuriken hal si bagenda. Adi sioge ka pe pernah enda i bas Markus 8 ayat 38. Bukan hanya Paulus, tapi Yesus pe enda mengingatkan murid-muridnya, "Jangan pernah malu kerna Berita Si Meriah." Kalak si mela guna nggeluh i bas Berita Si Meriah, dia tidak akan diakui sebagai anak-anak Allah. Bage ka pe Paulus i bas 2 Timotius 2 ayat 15, dia pernah mengingatkan Timotius, gelah Timotius erdahin ula erpalasken mela, tapi bekerjalah untuk Tuhan dan percaya dan berani, ula kam mela kerna Berita Si Meriah, nina Paulus man Timotius. Bage pe kita, ula kita mela kerna Berita Si Meriah. Megah siakap nggeluh i bas Berita Si Meriah enda. Amin pe kataken kalak man banta, "Kam sia-siana kam PA Moria, ku gereja kam rusur, ertoto kam lalap, tapi kai si totokenndu e seh asa sendah langa bereken Dibata," ning kalak gia. Katakan kepada diri kita sendiri, langa gia jawab Dibata pertotonta, mbelin gia perbebenta, mbelin gia kesulitan si hadapi kita. Lihat dalam kesulitan itu seperti Paulus. Allah bekerja menyertai. Dibata nelamatken kerina pendahin ras pe kinigenggengenta nggeluh sebagai kalak si erkiniteken. Yesus Kristus enggo mereken sada tanda man banta bahwa Dia adalah Allah Penyelamat. E maka ikataken Paulus, arah kiniteken e teridah kita nggeluh i bas kuasa Dibata. E maka Berita Si Meriah e kuakap enda menjadi kemegahan man bangku erkite-kiteken di dalam Berita Si Meriah e kuasa Dibata je lit. Berbicara soal kuasa Dibata, adi kuasa Dibata nge kapndu lalap ngarak-ngarak kita, kai si menjadi kebiarenndu? Kehilangan kam dengan orang-orang yang kita kasihi, ada kuasa Tuhan yang menyertai kita. Sulit ekonomindu, lit kuasa Dibata si nemani kita. Sakit penyakit kita, bukan karena kesembuhan kita terima maka lit kuasa Dibata. Walaupun kesembuhan belum kita terima sampai detik ini, ada kuasa Tuhan yang menguatkan kita. Ingat bagaimana kesaksian Paulus dalam penderitaan dirinya, dalam penderitaan pergumulan pelayanannya, kerina i bas si mberat e idahna kuasa Dibata si erdahin nemani ia. Endam kiniteken si turah i bas ia. E maka Paulus i bas ngerembakken dirina kempak Dibata, enda kerina diawali dari iman dan diselesaikan dengan iman. Kita pe nggeluh bage kam enda. Kesah Si Badia si nemani kita. Uga enda kita iperembakken ras Dibata. Arah kiniteken enda tentu kiniteken e me si erbahanca dat kita kegeluhen si rasa lalap, si la bene i bas kita nari. Jadi, sinen uga alasan Paulus ia seh ku kota Roma emkapen, karena Paulus percaya kepada Injil si iberitakenna. Ras kiniteken e pasti lit alasenna turah i bas diri Paulus, kiniteken yang melihat karya Tuhan, kiniteken yang merasakan rancangan Tuhan, kiniteken si erbelas kerna kuasa Tuhan, ras kiniteken si menyelamatken kegeluhenna. Injil si iberitakenna e, e me Injil kerna kuasa Dibata si menyelamatken kerina manusia. E maka kita pe i bas ngikuti PA Morianta minggu enda, marilah kita bermegah hidup di dalam Kristus. Meriah siakap erkite-kiteken Berita Si Meriah. Berita Si Meriah e arah ja dat kita maka kita ngatakensa megah kuakap. Mbelin perbebenku, Tuhan. Sakit aku, Tuhan. Sirang aku ras kalak si kukelengi arah kematen, Tuhan. Enda me bagian kegeluhen si harus kudalani, Tuhan. Janah enda me bagianku ngaloken kuasa Tuhan, si mpegegehi aku, si nemani aku, si menyelamatkan jiwaku. Langa gia bagi sura-suraku nggeluh bas doni enda, tapi paling tidak aku banci nehken bagi sura-sura Tuhan i bas kinigenggengenku, i bas kinitekenku, i bas pengarapenku, i bas aku tetap bersyukur dalam segala apapun yang kurasakan untuk aku pakai sebagai kekuatan dalam menjalani kehidupanku. Lanai aku mengeluh, lanai aku ngelabuh, lanai aku kecewa, tapi megah kuakap ndalani kegeluhen amin pe la enda bagi kegeluhen kalak si deban. Kehidupanku adalah kehidupan yang dipimpin oleh Tuhan, si erbahanca setiap langkahku ada Tuhan besertaku, setiap perjalanan kehidupan rumah tanggaku ada Tuhan si nemani aku. Janah i bas kita menghujungi PA Morianta i bas minggu enda, lit dua nuri-nuri. Jadi nuri-nuri enda mungkin saja mbereken kesaksin. Janah kesaksinta enda baik secara pribadi keluarganta, bage pe i bas kita naksiken uga perdalanen kegeluhenta kerna kuasa Dibata si nemani jabunta, enda tentuna banci sisaksiken i bas kita ngikuti PA Morianta. Kesaksian kita menguatkan kita dan menyataken i bas kiniteken ras kegeluhenta bahwa kuasa Dibata si memenangken kita kerina. Endam sebagai bahan PA Morianta si ipeseh kami man banta kerina. E maka selamat mengikuti PA Moria man kerina senina Moriaku si kukelengi. Tuhan Yesus memberi semangat dan memberkati kita kerina. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Tuhan. Ajari ras pimpin kami, gelah kami nggeluh i bas kiniteken man baNdu. Ajari ka kami, Tuhan, nuduhken kegeluhen si megenggeng i adep-adepenNdu, gelah i bas pimpinen Tuhan kami megegeh ras naluken kerina kuasa-kuasa dosa ras kegelapen si banci saja ngerintak kami guna sirang ras Kam. Menangken jiwa kami, Tuhan, endam pengarapen ras pertoton kami, i bas Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin.